I un di e otro partisipantenan ku a hala masha atenshon sin duda tabata nos propio hospital. A skohe biaha aki pa partisipá ku un tema spesífiko i p'esei a skohe tambe e tema di diabetis. Tur esnan ku a atendé Expo Salud i a ku a bishita e booth di hospital a topa ku nursenan prepará pa duna tur klase di informashon i kontesta riba tur pregunta ku tin di aber ku enfermedat di diabetis. A tuma un nota di e nesesidat pa mas di e tipo di eventonan asina pasobra komunidat awendia ta mas pendiente di nan salud i kiko tur nan por hasi pa por biba un bida mas saludabel. Nos di hospital a skohe e bes aki den e expo aki nos a disidí na dediki'el na un tema. I e tema ku nos a skohe e bes aki ta e tema di diabetes i tambe hospital a disidí pa Skohe diferente disiplinanan ku ta duna servisio ku tambe tin di haber ku diabetes den hospital ku ta kram, verlos, dietistanan pa duna informashon parti di e nutrishon, tambe wondenpoli ku ta duna informashon kon pa prevení wond serka un diabetiko etcetera i tambe tin e nursesnan ku ta forma parti di e diabetes team na hospital y tambe e departamento di dialisa tambe ta e presente. Ke men un henter un team ku ta duna diferente informacion tocante di diabetes. Hospital ta masha contento di por yega mas cerca di comunidad pa duna informacion no solamente di tratamento of test medico sino tambe di prevencion. Awendia miho informa pashentnan ta, menos caso di enfermedad nos lo tin.